Good morning. Good morning. Cibak kɛ mal. Cibak kɛ mal for singular. Cia but kɛ mal for plural. Good morning. Cibak kɛ mal. Good morning. Cia bak kɛ mal. How are you? Malɛ for singular, malɛ. For plural, you can say mal yɛn. Mal yɛn. How are you? Malɛ. How are you? Mal yɛn. I am fine, thank you. I am fine, thank you. Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛth. Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛth. I am fine, thank you. Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛth. What is your name? What is your name? Cual ciötdu di? Cual ciötdu di? What is your name? Cual ciötdu di? My name is Gatluak. My name is Gatluak. Ɛn cual ciötdä Gatluak. Ɛn cual ciötdä Gatluak. Nice to meet you. Nice to meet you. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö can jek. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö can jek. Nice to meet you. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö can jek. Where are you from? Where are you from? Ji̱n bi̱i̱nikä? Ji̱n bi̱i̱nikä? I am from Nasir. I am from Nasir. Ɛn ba kä Nasir. Ɛn ba kä Nasir. I am from Nasir. Ɛn ba kä Nasir. How old are you? How old are you? Run dääpä du kɛ di? Run dääpä du kɛ di? How old are you? Run dääpä du kɛ di? I am 31 years old. I am 31 years old. Ɛn ta̱a̱ kɛ run ti 31. Ɛn ta̱a̱ kɛ run ti 31. Ɛn ta̱a̱ kɛ run ti 31. Good morning. Ci ba kɛ mal. Cia ba kɛ mal. How are you? Malɛ. Mal yɛn. I am fine, thank you. Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛth. What is your name? Cual ciötdu di? My name is Gatluak. Cual ciötdä Gatluak. Nice to meet you. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö can jek. Where are you from? Ji̱n bi̱i̱nikä? I am from Nasir. Ɛn ba kä Nasir. How old are you? Run dääpä du kɛ di? I am 31 years old. Ɛn ta̱a̱ kɛ run ti 31. Good morning. Ci ba kɛ mal. Cia ba kɛ mal. How are you? Malɛ. Mal yɛn. I am fine, thank you. Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛth. What is your name? Cual ciötdu di? My name is Gatluak. Cual ciötdä Gatluak. Nice to meet you. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö can jek. Where are you from? Ji̱n bi̱i̱nikä? I am from Nasir. Ɛn ba kä Nasir. How old are you? Run dääpä du kɛ di? I am 31 years old. Ɛn ta̱a̱ kɛ run ti 31.